суда. Наверное, вы уже догадались, про кого я говорю. ززدوق واتادوين أوكرانيان دعال بولنش تميعدا لوت ألاودينو أبتي قيرم زالين قيچون سكرتارن درجير دعواقش عمرن كوغي أزدير نوچچون كوغل خوچو كدير ورمزان درجير وخوش دين عمر غدوش بيت قيت ساي توش دين يردر زوربني داقنش دوكومنت تعبيلغل داقنير ألاودينو درجير وخورتون شيلا أمس دويل شا كدير وحكمو دعيدين دات شي كوغل خوچون أوغازغ دج وعدل شيلا أم خلق داتنا لهان بيت قولوش أخير شاشيق ألانيريال دقيقنش ريسبوليكان قومن ميليتسن شولش أربين كوربوسن كمانديرن غوص واتور إشت إنر مايورن چين ديلتسن خام بيرتسن غليات كديروس إشت ألاودينو قادسنا نوچو چوين كوغل خوچو نيتسغلين بلوكن غوانچن أخمات ليرينش ديقن كمانديرن درج نوچو چوين اكونوميكن يورلين قيرم زالين سكرتارن درجا قبوت صوبيتس باقر ألاودينوس Украинец тамяда лацан уатинирис кадырос отсдержи то бецбота. Кадырун рожен критик ждаедур Алаудинов тамтевогнир кадырун халга бяк табак бош. Шезерт кайы солшыра зорнышкая аздур кадыру рамзанан дуалбенч бертюга хилиз бош. Хакмо боца дурис харстек дуоленчун бикан бир буша бош кирмш тесир. Дилат яху нохчучуен чуашулки министрын гоусан държир давеккедиз. Кеске сунулят ши телеграм-каналя публикации ши туул велир Кадыров. Сулсонах Алаудинов сихсергойт өрсичуен почалкан телеканалшка хөлч эфиршка тамар сохбет юхя өрсичуен турпыл хочун сиет белерцун. Нохчичуа админ баумаштал хорн бях кевин Американ Британиян санкцияш буау Алаудинов. Мар сохбет гайпхиолчуа Украинан қиремзан урхалу ши кончуша елер Алаудинов ивай почалкан бух-буху хуартырн цунтелатырна. Киев чахдо Луганскан квашта Ахмадде олилинерк баандолш эзенерш мерш багыр хой байин чөйнешина бубош. Сатсенс даушт эмшхилерн хар информация тыл эхтобац. Лайк ватиқу видеон яхид шейдуатхшна гергерчерна. Язлу машху радиона агони қилпсиет Кавказия хульч кёрч хилмяндер кхарам.